Mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen, azul fell-awen, a wid i ɣ-d-yettwalin, aql-aɣ dagina yid-wen di Fransa. Alors, nerza-d ar dagina pour un spectacle le 15 mai 2016 agina. Alors finalement, c'est annulé, c'est reporté pour le 22, inchallah, dimanche, toujours. Alors, la même salle, le Rideau Stade, pour le 22, inchallah, à 17 heures toujours. Timlilit dinna, inchallah, lɛeslama-nwen s lqewwa taɛlayant, nḥemmel-iken aṭas, aṭas. De toute façon, ḥemmleɣ-ken yiwet leḥmala, même leḥmala-inu tḥemmel-iken, axaṭer ẓriɣ belli leḥmala-nwen ur ken-tḥemmel akken i tḥemmel leḥmala-inu. Alors, ǧǧut-am aṭas, aṭas, ǧǧut-am, de toute façon, ḥemmleɣ-ken almi kerheɣ iman-iw. Inchallah, ad nemlil dinna, ad nemɛawanet, ad nxedmet ayen umi nezmer. S leɛqel, ad nessawal-d akk, waqila wagi d-isawal, d-isawal même ar ugala wagi-na. Alors, d agala toujours wagi-na. Alors, timlilit dinna, inchallah, ma ur nemmut ara, ad nemɛawanet akkit, aql-aɣ yid-wen, afud igerrzen aṭas, aṭas, ad d-nawi taddart-nneɣ izem-agi-na, ad nemɛawanet akkit, même kunwi d izmawen daɣen, ur tettut ara d Leqbayel akkit, afus deg ufus, ad nemɛawanet ayen umi nezmer, cwiṭ sɣur-wen, cwiṭ sɣur-neɣ, ad tgerrez tmeɣra, inchallah. Tanemmirt-nwen.